Pokokna engko' harus gersek ngola lako satèya. Bisa nabung, malè bisa andi' kabbhi, jâ. Bisa, Mas, bisa, Mas. Siap, siap, siap. Wih, pèssè kabbhi. Para' mellè HP arè. Raub! Up! Raub! Up! Lemma kakè, Besti, engko' ta' tennang katemmo. Maè dâ' iyâ, toju' dulu. Kina dâ'. Toju', toju', karo, karo. Ini karo. Kakè ghibur ta' anu rongko, entar alun-alun, Up. Jhâ' anu nyaman ajhâjhân dâ' modâ dissa. Sala sè ajhuwâl è sèddhing raddhin kabbhi, Up, dâ' iyâ kakè jiyâ. Sala teppa' liburan, Up, dâ' iyâ. Kakè nyaman, jhâ' anu nyaman mèlè, mèlè ta' jomblo. Kakè kan senneng aghâmbhâr ta' iyâ, Up. È dissa jiyâ ghellâ' bânnya' orèng ajhuwâlan pok la ghâmbhâr nga' dhin kakè juwa. Sala dhin raddhin dâ' iyâ, Up, kabbhi, Up. Jhâ' anu nyaman kakè, Up. Marang jhâ' pèssèna 100 ghâllu, Up. Aduh, dâ' remma engko' rè, Up. Alako ya ta' alako. Pèssè ta' neggu' sakalè. Koro kèng ngotang ro' toko atompo'an, Up. Ya alako, Kir. Mara apa engko' bâri' ngènjhâm ket-sèket lekko, Up? Mara, Up. Ya alako, Kir. Mara, Up. Up. Yud. Ya, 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 rè, Up, ya, rè, Up. Rè, rè, rè. Berbulan, rè, rè. Mara jhelling, ya, rè, ya, rè, dina, rè. Kakè, ayo. Lu, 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 lu. Kakè rè parlo apa, Sang? Bâh, kakè bisa lukis enjâ' nga' rèya? Ya bisa, mon koro nga' jâ ghâmpang. Ah, nyaman. Engko' mokka'a kafe, dhâggi' bi' engko' èlukis nga' rèya. Kakè sè alukis, Up. Porsèna bi' engko' èpanga' rèya, ah. Sè alako, bârdhi, è dissa. Wah, lukisan nga' rèya polè tamba'anna bi' engko'. Oh, iyâ, iyâ, siap, siap. Bilâ jâ? Bâh, mon jâ, lu ghâllu, lu ghâllu. Jâ' aslina engko', lu, jâ' aslina engko' ngènjhâm pèssè. Oi. Mon bâdâ 1 juta ghâllu. Mon tadâ', ta' apa-apa, 500. Paket. Nomor yang Anda tuju sedang tidak aktif atau berada di luar jangkauan. Nomor yang Anda tuju sedang tidak aktif atau berada. Nomor yang Anda tuju sedang tidak aktif atau berada di luar jangkauan. Cobalah beberapa saat lagi. Untuk sobatku, tepat satu bulan lalu, kakè dâteng berjalan dengan langkah lunglai. Duduk di sampingku membawa tatapan nestapa. Tak sampai hatiku saat kau bilang, "Minjhâm pèssèna ghâllu." Wajahmu sangat berbinar ketika tanganku mengeluarkan beberapa lembar pèssè. Sampè' asanapel saat kau akan pulang. Sekarang, di mana semua itu? Wajahmu seperti terhapus debu-debu jalan. Jejakmu hilang seperti terbawa aliran hujan. Aku di sini hanya bisa berharap kau akan mendapatkan hidayah secepatnya. Dari sobatmu, pabâli tang pèssè.